السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Пайхамарий, عليهم الصلاة والسلام, вахара никъ» яхаш йола программа. Вай программе даим дӀакъоачаш ва МагӀалбика исламски университета хьехархо ва Вадевнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, дӀаяхача программе тӀехьара соцар хиннадар-кх, тӀом Бадре этта, тӀом дӀавӀашагӀкхетта, тӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, гӀо деча хьале Дала малейкаш дайта хилар, из малейкаш дахкар хьоахадаьр Ӏа, хьа дӀахо цу тӀема тӀа хинна долча хьал хьоахадеш лургдар сона Ӏа, Абу ЖахӀала хинна долча цига моттиг белгалъеш. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Абу ЖахӀала ший лийхар хиннад, Абу ЖахӀала ший Даьлагара дийхар хиннад. ХӀана аьлча, кхоана тӀом отта яхача бийсанна Даьлага дуӀа дир йоах Абу ЖахӀала. Абу ЖахӀала цун тӀехьара тоабано: اللهم أقطعونا للرحم وآتانا بما لا يعرف فأحنه الغداة. ХӀай везан Даьла, тхогӀари МухьаммадагӀари, صلى الله عليه وسلم, тӀех гаргало тедаш, тхона ца довзаш долаш дола хӀама дахьаш тхога венар, хӀай везан Даьла, кхоана Ӏуйранна хӀалаквелахь, аьнна, дуӀа даь хиннад цар. ТӀаккха Веза хинна волча Дала дуӀайна жоп деннад цунна, йоах Дала Къуръан чу: «إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح», йоах Веза хинна волча Дала. Нагахьа санна оаш Даьлагара нийса кхел ехий оаш? Ехарий оаш Даьлагара нийса кхел? Енай-кх шуга, йоах Дала. Оаш дийккхар Дала хьаденнад шоана. «وإن تنتهوا فهو خير لكم». Шоашта тӀакхаьча хӀамаца хьехам хинна, шо юхадовларе, шо совцаре, из дикагӀа дар шоана, йоах Веза хинна волча Дала. «وإن تعودوا نعد». Нагахьа санна кхы цхьаькхаза а са пайхамара, Даьла салам хилда цунна, са гаргарча наха шо тӀом бе аьнна кхы цхьаькхаза тӀадолхе, цхьаькхаза сай малейкий орца дайтаргда аз, йоах Веза хинна волча Дала. Цхьаькхаза а цунна гӀо дергда аз. А малейкаш Веза хинна волча Дала цхьа моллагӀа тайпа орцагӀмаш дайтад уж Веза хинна волча Дала. Веза хинна волча Дала уж малейкаш орцагӀ дайтача хана, цу малейкий дог айдеш Веза хинна волча Дала даь долаш дола къамаьл хьадоаладу-кх Дала Къуръан чу: «إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم», йоах Веза хинна волча Дала. Ший малейкаш пайхамара, Даьла салам хилда цунна, орцагӀ дайта аьнна Веза хинна волча Дала малейкаш арадоахача хана Веза хинна волча Дала аьлар йоах: «إذ يوحي ربك», хьа Дала вахьи деш хинна ха хьоахаел Ӏа, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, «إلى الملائكة», малейкашка, «أني معكم», со шуца ва шоана. Хьал Дала пайхамара, Даьла салам хилда цунна, орцагӀ дайташ дола малейкашка йоах: со шуца ва шоана, цар дог айде аьнна. «فثبتوا الذين آمنوا». ДӀа а дахе, са иман дилла болаш бола са лай бий, йоах Веза хинна волча Дала, уж чӀоагӀбел тӀемагахь, чӀоагӀбел уж. «سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب». Керастал даьчар дегамашка аз кхерам чутоссаргба шоана, йоах Веза хинна волча Дала. «فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان». Дахе цу моастагӀашта фоарташта, маьже, дов хӀама мел долча метташка тохаргйо оаш, аьнна, Веза хинна волча Дала царна тур тоха дезаш йола моттиг тӀа царна дӀа а хьийха, Веза хинна волча Дала малейкаш доссадаьд. Хьажал, Веза хинна волча Дала иззал доккха малейкий орца дайта, шоай синош, дегӀамаш Ӏодохка аьнна кешамаш баьхка асхьабаш ба, Даьла раьза хилва. Цул совгӀа Веза хинна волча Дала йоах малейкашка: со шуца ва шоана. Кхера дезац шоана, йоах Дала малейкашка. Цар дегамашка аз кхерам чутоссаргба шоана. ТӀаккха фу хургда царех? Мел къа долаш хиннаб уж тӀаккха. Цу дера дӀа тӀехьагӀа, иншааллахӀ, вай хьоахадергда из, цига хинна болаш бола тӀом цар хьабувцача хана боккъонца царна унзара баьннача хьисапе бувцаш хиннаб цар из тӀом. ХӀана аьлча, ер СахӀл ибн Хьунайфа йоах, Даьла раьза хилва, кераста сага тоха аьнна тур айде, тӀахецар оаха, тха тур дӀатӀакхача, цун тӀера корта Ӏобожар, йоах СахӀл ибн Хьунайфа. Ховр тхона малейко из корта дӀабахийтарг. ТӀом чакхбаьнначул тӀехьагӀа оахош боабаьраш а, малейкаш боабаьраш а ховш хулар тхона. Оаха боабаьраш дӀа Ӏадате йолаш йола човнаш боабаь хулар, а малейкаш боабаьраш, Дала Къуръан чу аларах тара, дӀа фоарт йолча метташка, маьжена дов хӀамаш долча метташка чов ийе легабе хулар. Цхьа доагам санна чов хулаш хиннай. ТӀаккха иззал малейкий орца дайта Веза хинна волча Дала гӀо даьд пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха хӀанз укх аятага йоах Дала: «وإن تعودوا نعد». Кхы цхьаькхаза шо тӀом бе долхе, аз цхьаькхаза а сай пайхамара гӀо дергда шоана, аз цхьаькхаза малейкий орца дайтаргда шоана. «ولن تغني عنكم فئتكم شيئا». Оаш мел доккха мара орца вӀашагӀ ца тохар, оаш йоккха Мел йоккха мара тоаба вӀашагӀ ца тохара. Оаш мел доккха мара эскар вӀашагӀ ца тохара, цо шоана дӀа хӀама дац шоана, йоах Веза хинна волча Дала. Цо шун хӀама хьалдоаккхаргдац шоана, ولو كثرت, мел из йоккха тоаба яле, мел из доккха эскар дале, وأن الله مع المؤمنين, Веза хинна вола Даьла, ше цаӀ ваь, шийца иман дилла болаш бола ший лаьшца вола ма Даьла. Сфера Даьлаца тосавеннар котваргвац. ТӀаккха шоаш дийхкар кхаьчад кераста нахага. Абу ДжахӀалага из кхаьчад. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа йоах, Даьла раьза хилва. Юххьанца Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ши тоаба, ши эскар вӀашкаэтта, мугӀарех тхо дӀанийсдаьча хана, сай аьтта аьрда оагӀора со дӀа-хьа хьежача вола тӀехьагӀа, цхьа кхувш боагӀаш иштта кегий нах бӀаргабайра сона. Даьлахьа, фу леладу аз, укх берашта юкъе этта аьнна хийтар сона, йоах. КӀезига онда болаш болча, сай ханнара болча къонахашта юкъе этта валар со, укх берашта юкъе ца отташ аьнна хетадалар сона, йоах Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа, Даьла раьза хилва. Цига со латташ, цхьан оагӀорахьа латташ зӀамсаго, кӀаьнко мишта эттар сона, йоах. يا عم، أرني أبا جهل, аьнна, аьлар цо. Вати, Абу ДжахӀал малагӀа ва хьахьокхал сога, аьнна, аьлар цо. Цига цецваьнна, ماذا تصنع به؟ Фу де воалл Абу ДжахӀала, аьнна, аз аьлча, بلغني أنه يسب النبي صلى الله عليه وسلم. Сона хезад, аьнна, аьлар, йоах, цо, кхувш воагӀаш волча цу зӀамсаго. Цо Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, халахетараш ду, яппараш ю, аьнна. والذي نفسي بيده لئن لقيته لا يفارق سوادي سواده حتى يموت الأعجل منا. Аз АллахӀа дув буъ, аьнна, аьлар цо, со цунна дӀанийслой, са дегӀ цун дегӀагӀара хьакъоастаргда ма дац, тхо шиннех цаӀ вежа мара, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха цу кӀаьнко цецваьккха латташ вар со, йоах Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф. Со латташ дегӀ оагӀора мишта эттар сога, йоах. يا عم، أرني أبا جهل. Вати, са Абу ДжахӀал хьабӀаргавайтал сона, аьнна, дегӀ оагӀора латташ зӀамсаго аьлар сога. وماذا تصنع به؟ Хьо фу де воалл цох, аьнна, аьлча, بلغني أنه يسب النبي صلى الله عليه وسلم. Цо пайхамара яппараш ю аьнна хезад сона, والذي نفسي بيده لئن لقيته لا يفارق سوادي سواده حتى يموت الأعجل منا. Аз Даьлах дув буъ, со цунна дӀанийсвеннача вола тӀехьагӀа, тхо шиннех цаӀ вежа мара, цун тӀера хьаварг ма вац, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха йоах Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа, цу шиннел дукхагӀа сона юкъе лаьтташ кхы бакъахьа хеташ кхы саг хургвацар, иззал чӀоагӀа дог айдир са цу шин зӀамсаго. Аз Даьлах дув буъ, йоах цо, дӀа сигалара ши лаьча тӀадодаш санна цо Абу ДжахӀала тӀа ма хьайдир уж. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа дӀахьийкхаб, дӀа ва шоана Абу ДжахӀал, аьнна. Сигалара ши лаьча тӀахьаддаш санна цо Абу ДжахӀала тӀахьаддир уж. Уж ши зӀамсаг цхьан риваятагахь, Муслим, Бухари риваят да из, цу тхьовра вай вийцача, Хьарисий, Ӏафраий ши воӀ хиннав уж. ЦаӀ, валла, тӀом дӀаболалуча хана вийнав ма аьлар вай, Ӏавф ибн аль-Хьарис. Вож шиъ висараш МуӀаввиди, МуӀази яха ши воша хиннав. Уж ши воша хиннав уж. ТӀаккха цхьаькха риваятагахьа МуӀаз ибн Ӏамр ибн аль-Джамухь яхаш цхьаькха зӀамсаг хиннав, акхар новкъост волаш. Цу кагийча наьха новкъост волаш МуӀаз ибн Ӏамр ибн аль-Джамухь яхаш хиннав. Цо из Абу ДжахӀал вувча метташка дакъа лаьцад аьнна. Из Муслим, Бухарис дийцад, ер Муслим, Бухарис дийцад. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа риваятагахь цо Ӏафраий ши воӀ вар уж. ТӀаккха МуӀази, МуӀаввиди ва уж. ТӀаккха цо МуӀаз ибн Ӏамр ибн аль-Джамухь цӀерагӀа хьадоагӀаш къамаьл да, Муслим, Бухарис дийца къамаьл да из. Цу МуӀазо йоах, Даьла раьза хилва, хезар сона, йоах, бусалба наха юкъе къамаьл хезар сона, أبو جهل لا يخلص إليه, аьнна оалаш. Абу ДжахӀала тӀакхача никъ бац. Абу ДжахӀала тӀакхоачалургвац, тайпано чӀоагӀа лоравеш ва из. ХӀана аьлча тхьовра, да, валла, тӀом дӀаболабалехьа мубаразат йолча хана цига араваьнна из Ӏутбат ибн РабиӀа, цун воша Шайбат ибн РабиӀа. Цу Ӏутбата воӀ Валид, Бану Умайя цӀен аьлий ма бий уж. Бану Умайя цӀен аьлий кхо аьла вежав, валла, тӀом дӀаболабале. ТӀаккха цига укх Бану Махзум тайпано, укх Абу ДжахӀала тайпа да-кх из, Бану Махзум тайпано шоайла барт бир, йоах. Бану Умайя тайпано кӀоадо йир, цар мело йир, шоай тайпан аьлий боабайтар цар. Цар уж лорабаь баларе. Цар уж лорабаь баларе бовргбацар уж, шоай тайпан аьлий дӀакхаьлийтар цар. ТӀаккха иштта вай Абул-Хьакам аьле оалаш хиннад цар, бусалба наха Абу ДжахӀал оалаш хиннад, а кераста наха Абул-Хьакам аьле оалаш хиннад Абу ДжахӀалах. Вай Абул-Хьакам ве гӀерташ бусалба нах тӀагӀертаргба, а гӀерта гӀертаб бусалба нах. Ер вувргвоацаш, ер вувргвоацаш, укхун гонахьа дӀакхоттаенна йолаш йола хьусам укхун гонахьа дӀаотта деза вай, аьнна, из Абу ДжахӀал юкъе Ӏоотта, гонахьа дӀаэттар цунна уж. Цул совгӀа цар фу даьд, цунна тӀаювхаш йола тӀеман гӀагӀий, цунна тӀера Ӏо а яьккха, шоай тайпан цхьан сага дӀатӀайийхай цар. Из Абу ДжахӀал ва мотташ, из саг Ӏали ибн Аби ТӀалиб вийнав. ТӀаккха цунна тӀера Ӏо а яьккха, из гӀагӀ цхьаькханнена дӀатӀайийхар цар, йоах. Из Абу ДжахӀал ва мотташ, Хьамзат вийнав. КхоалагӀа цхьаькханнена дӀатӀайийхар цар из, йоах, из гӀагӀ. Из Абу ДжахӀал малагӀа ва ца хайта аьннад цар, дукха лоравар хиннай. Из кхоалагӀвар Ӏали ибн Аби ТӀалиб вийра, йоах. Кхо саг вийнав-кх, Абу ДжахӀал ва мотташ асхьабаша, Даьла раьза хилва. Ӏаьла, Хьамзата, из тӀеман гӀагӀ бахьан долаш. ЙиълагӀа цхьаькханнена из дӀатӀаювха лаьрхӀача, кхы саг кораваьвац царна цу тайпан, из хьатӀаювха вахьаш, хӀана, из хьатӀаийккхар вувш ма хиннавий. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дӀакхоттаенна йолаш йола лист хьун юкъе санна гонахьа дӀа а этта, из лоравеш бар уж, йоах. Цудухьа, йоах, укх МуӀаз ибн Ӏамр ибн аль-Джамухь яхаш зӀамсаго, Даьла раьза хилва, Абул-Хьакама Абу ДжахӀала тӀакхача никъ бац аьнна оалаш хезадар сона, فجعلته من شأني. Дала мукъалахь, из вуврг ма ва аз, из ца вийча Ӏарг ма вац со, иззал чӀоагӀа лоравеш волаш вола Абу ДжахӀал, из ца вийча Ӏарг ма вац со, аьнна, нийят дир аз, йоах цо, МуӀаз ибн Ӏамр ибн аль-Джамухьа. ТӀаккха ваха-ваха цо Абу ДжахӀала тӀа а ваха, цунна ворон тур тийха, цунна наст дӀаяхийтар аз, йоах. Аз Даьлах дув буъ, йоах цо, цунна из наст мел дӀаяхар аьнна аьлча, дӀа ганарг Ӏодилла, цу ганарга тӀа хӀама Ӏотийхача, из ганарг кӀалхара дӀаеккхаш хилча мишта еккх, цу тайпара иззал чӀоагӀа аз из тур тийха, из наст дӀа ма яхар цунна, йоах, дӀа ганарг дӀадодаш санна, иштта из наст дӀайодаш бӀарг ма яйра сона цунна. Мухь тийха вежар из, из дӀахо ве аьнна, со цунна дӀатӀаволавенначул тӀехьагӀа цун воӀ Ӏикримата тур тийха, баламах тур тийха, пхьарс Ӏохаьдир са, йоах цо, цу МуӀаза. ТӀаккха дехьара-сехьара уж сайна тӀаболабенначул тӀехьагӀа из Ӏохаьда болаш бола сай пхьарс текхабеш цигара дӀакӀалхарваьлар со, йоах. Из пхьарс цӀоках тосабенна, из пхьарс тӀехьа текхабеш, дӀахо тӀом бир аз, эггара тӀехьа сайна из текхаве кӀордабаьчул тӀехьагӀа, из пхьарс Ӏо а билла, цун ког ӀотӀатоӀабаь, из пхьарс кхесса дӀа а бохийташ, из пхьарс дӀакъоастабаь, дӀахо тӀом дӀабир аз, йоах. ТӀаккха хьажалахь, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа риваятагахьа ши воша ма вий, МуӀади, МуӀаввиди, Ӏафраи, Хьариси дезал. ТӀаккха цхьаькха риваятагахьа МуӀаз ибн Ӏамр ва. Кхо зӀамсаг, цу ансарех кхо зӀамсаг из Абу ДжахӀал вожавеш моттигашка дакъа лаьцаб. ХӀаьта а цу кхаь човнах венавац из, Даьла моастагӀа. Цу кхаь човно вожаваьв из. ТӀаккха эггара тӀехьа тӀом дӀалаьгӀбенначул тӀехьагӀа, тӀом дӀабирзачул тӀехьагӀа цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Абу ДжахӀалах фу хиннад хьанна хов, мала хьожаргвар Абу ДжахӀалах фу хиннад аьнна аьлча, Ибн МасӀуда аьннад, Даьла раьза хилва, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда: «Я РасулаллахӀ, со хьожаргвар цох фу хиннад», аьнна. Вале, аьнна, пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, Ибн МасӀуд вахав Абу ДжахӀал лаха. Ибн МасӀуд Абу ДжахӀалаца чӀир йолаш ма вий, тхьовра Макка уж болча хана Ар-Рахьман яхаш дола сурат дессача хана, е Ар-Рахьман сурат чӀоагӀа Ӏодешаргдолаш саг веза сона, аьнна, пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, я РасулаллахӀ, со гӀоргва, аьннад Ибн МасӀуда. ХӀай Ибн МасӀуд, хьона тӀехьа вотта саг вац укх Макка чу. Сона тайпа долаш, тӀехьа вотта нах болаш саг веза аьлча, я РасулаллахӀ, аз Ӏодешаргда из Даьла духьа, аьнна, ара а ваьнна, الرحمن علم القرآن яхаш сурат из дешаш волча хана цига Абу ДжахӀала тӀавена тӀоара дилла, лерг човхадаьдар цун. ХӀанз Веза хинна волча Дала цунгара чӀир лахийта аьнна, Ибн МасӀуда нийсваьв из. Ибн МасӀуд из лохаш эггара тӀехьа човнаш яь, иштта хала волаш из уллача моттигашка тӀакхаьчар цунна, йоах. Ибн МасӀуд тӀакхаьчачул тӀехьагӀа цига Ибн МасӀуда ше дӀатӀакхоачашехь цун къамарга тӀа мӀарг ӀотӀатоӀабаь, «هل أخزاك الله يا عدو الله», аьнна, аьлар Ибн МасӀуда. ХӀа, хӀай Даьла моастагӀа, Дала ийрча ваьккхарий хьо хӀанз? Дала хӀалаквирий хьо? Дика дий хьона хӀанз, аьнна, Ибн МасӀуда мӀарг ӀотӀатоӀабаьчул тӀехьагӀа, «بماذا أخزاني», аьнна, аьлар цо. Сенца ийрча ваьккхав со Веза хинна волча Дала? «وهل أعمد من رجل قتلتموه», аьнна, аьлар цо. Оаш вийнача Шун ве аьнна каяьннача сол чӀоагӀа волаш вола къонах кхы вита-вита леш вий со, аьнна, аьлар. Из фу аьлар аьлча, са ийрча вала а, со юхьӀаьржа отта а, со вага а хӀама дац, сай хӀаман тӀехьа латташ, юха а ца воалаш, кхеравенна вода а ца водаш, тӀах аьнна волаш вежав со, ма яхар да из. Сол чӀоагӀа вар ве вӀаштӀехьадаьннадий шун, аьнна, аьлар цо. «فلو غير أكار قتلني», аьнна, аьлар цо. Цхьа хӀама да сона дагадоалаш, наха бий ца ховш, иштта цхьа пхьекъаро со вийна вецаре, сагота вацар со, аьнна, аьлар цо. «فلو غير أكار», аккар яхар малав аьлча, наха вий ца ховш, дӀа ший лаьтта царна ший хьаьнал къахьегаш волаш вола саг вий, цох оал из. Цига ловш вар: «فلو غير أكار قتلني», цхьа наха вий ца ховш волаш пхьекъаро со вийна вецаре, се санна чӀоагӀача къонахчо со вийна валаре, атта хургдар сона, цхьа наха малув ца ховш волаш пхьекъаро со вер да сона новкъа, аьнна, аьлар цо. Из а, Веза хинна волча Дала цунна баь болаш бола бекхам ба-кх из. Веза хинна волча Дала иззал кура волаш вола Абу ЖахӀал, иззал кура волаш вола Абу ЖахӀал, со дийна волаш, сона мога а могаш, Мухьаммада котвоалийтаргвац аз, Мухьаммада дин дӀаоттадайтаргдац аз, Мухьаммад вохавергва аз яха волаш вола, из Даьла моастагӀа Дала, дӀа Хьамзата кулга тӀа гӀолла доацаш, е Ӏали ибн Аби ТӀалиба кулга тӀа гӀолла доацаш, е Абу Дужаната Ансари кулга тӀа гӀолла доацаш, дӀа кхувш боагӀаш бола кегийча наьха кулгашта тӀа гӀолла Дала вожаваьв из. Цунна хала хургдолаш, из да цунна дагадаьлар. «فلو غير أكار قتلني», пхьекъаро со вийна вецаре-м кхы дӀахо сагота вацар со, аьнна, аьлар цо. «أخبرني لمن الدائرة اليوم». ХӀанз хьаала сога, аьнна, аьлар цо Ибн МасӀудага, тахан толам хьанга ба, аьнна, аьлча, «لله ورسوله», аьнна, аьлар Ибн МасӀуда. «لله ورسوله». Веза хинна волча АллахӀа ба хьона толам, Даьла Элчанна ба хьона толам, котбаьннараш бусалба нах ба хьона, аьнна, Ибн МасӀуда накхат хьатӀатоссавалар йоах цун корта дӀабаьккхийна. Цига: «لقد ارتقيت مرتقى صعبا يا رويعي الغنم», аьнна, аьлар йоах Абу ЖахӀала. Дера чӀоагӀача метташка, халача метташка, лакхача метташка тӀамваьлар хьо, хӀай жа доаржадеш хинна волаш вола Ӏулг, аьнна, аьлар цо. Цига Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва, кхы цунца къамаьл дӀаьха ца деш, тӀера корта хьаяьккха, пайхамара тӀа а ена, صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьалхашка цунна корта Ӏотессаб. Цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, саждату шукр дир йоах. Далла хам баранна сужда дир цо йоах. «إن لكل أمة فرعونا وهذا فرعون أمتي», аьнна, аьлар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Веза хинна волча Дала хӀара умматана ФирӀавн вайтав, са умматан ФирӀавн ер вар, аьнна, аьлар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Иштта хиннад Абу ЖахӀала вожар, валар. ТӀаккха дуккха цу Къурайш тайпан аьлий лийгаб цу тӀема цхьабараш, цу тӀема тӀа лийгаб цхьабараш, укх сахьаташка есарал карабаьхкачул тӀехьагӀа, дӀа Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, цар яь йолаш йола йоккхий васаш, цар даь долаш доккхий халахетараш, цунна цар даь долаш дола доккхий Ӏоткъамаш бахьан долаш вийнав Ӏукъбат ибн Аби МуӀайтӀ, дӀа есарал лаьца уж цӀабоагӀача, иштта ан-Надр ибн аль-Хьарис. Цу тӀема юкъе тӀом латтача замангахьа Абул-Бахтари ибн ХӀишам вежав. Абул-Бахтари ибн ХӀишама Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Абул-Бахтари ибн ХӀишама шоашта тӀакхоаче, из ва ма велаш, аьнна хиннад пайхамара, Даьла салам. Из ва ма велаш, Макка чу долча хана соца хоза гӀулакх лоацаш вар из, тӀаккха дӀа ХӀашими МутӀалиби дезал дӀахоадабаьча хана, из тептар дохадара орцагӀваьннав пхи саг. Царех цаӀ хиннав из Абул-Бахтари ибн ХӀишам, эздий къонах хиннав из. Цудухьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу Абул-Бахтари ибн ХӀишама шоашта тӀакхоаче, из ва ма велаш, из дийна виталаш, гӀулакх лацалаш цунца, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Сона цо хьалеладаь долаш долча гӀулакха духьала, аьнна. ТӀаккха Абул-Бахтари ибн ХӀишама цхьа ансарегӀа саг тӀакхаьчача, хьо Абул-Бахтари, хьо маьрша ва, хӀана аьлча Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьо ва ма ве, аьннад, тхога хьо маьрша ва, аьнна, цу Абул-Бахтари ибн ХӀишама уллув хиннав цун новкъост. Из ве, аьнна, цунна тӀаволавелча, ер а вита веза Ӏа нагахьа санна, со Ӏа вите, аьнна, аьлар Абул-Бахтари ибн ХӀишама. Оаха хьо вит, хьо маьрша ва. Хьа новкъостий бита, аьнна, тхога аьннадац Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, из саг со ца вийча Ӏергвац, аьнна, из тӀаволавенначул тӀехьагӀа хӀаьта новкъост Ӏокхесса, Абул-Бахтари ибн ХӀишам шийна кӀалхарваьнна цӀенвера яхаш, дӀа Макка чура кхалнахага тӀехбеттамаш ма аз дайтаргдац сайна, аьнна, ший новкъост лоравеш, цу ансарий латта этта, иштта вежав из Абул-Бахтари ибн ХӀишам. Хьажал, кераста бале а цхьацца эздий долаш дола, цхьацца денал долаш дола гӀулакхаш даьхкад. ТӀаккха иштта цига цу тӀема тӀа вийнав Умайя ибн Халаф. Умайят ибн Халаф аль-Джумахи, вай вийцав-кх из, дӀа, Бадр гӀазоте аравала безам боацаш, хӀана аьлча дӀа СаӀд ибн МуӀаза, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьо вугаргва аьнна, къамаьл ший лергах кхийттача, Даьла Элчано аьннар хьахила дезаш ма дий, тӀаккха могу-могуш цига гӀоргвац хьона со яхаш, юхагӀертар ва из. ТӀема тӀа хьавенав из, тӀема тӀа хьа а вена, тӀом дӀаболабенна, бусалба наьха ка а яьнна, бусалба наха котта а баьнна, кераста наха ад болабенначул тӀехьагӀа хӀама гӀой она, ший Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, моастагӀал леладаьчарех, эггара чӀоагӀагӀчарех ше волга, дӀа укх сахьаташка Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабашта ше дӀагучавоале, уж шийна тӀакхоаче, ше дийна дӀавохийтаргвоацилга хӀама гӀой. Ше вугаргвоацаш цхьа говзал кхоссадир цо, йоах, ший хургмогар дир цо, йоах. Е Къурайш тайпан уж эскар шоаш эша болабенначул тӀехьагӀа, шоаш тӀера тӀеман гӀирс Ӏокхувсаш, шоай тӀеман гӀагӀаш Ӏокхувсаш, иштта шоаш тӀабаьгӀа йолаш инкалаш, говраш юта-юташ, иштта бай дӀакӀалхарбаьннаб уж цу метташка. ТӀаккха уж дӀакӀалхарбаьнначул тӀехьагӀа е асхьабаш, Даьла раьза хилва, цхьаболаш бола асхьабаш фос гулъе аьнна эттаб. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа шийна цар Ӏокхайса йолаш йола гӀагӀаш гулъе аьнна волавенначул тӀехьагӀа, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа бӀаргакхийттаб укх Умайят ибн Халафа. ТӀаккха хӀанз моллагӀа бусалба наха юкъера цхьан тӀемахочоа ер дӀакараводе, нагахьа санна цун есарал ер дӀакараводе, дӀахочар бокъо ма бий ер ве аьнна. Цудухьа хӀанз Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфага ше дӀа а лаьцна, ший цӀий лорадергдолаш дола хӀама де аьнна хьажар из, йоах. Из е цун воӀ Ӏали е, е шиъ, фу дергда ца ховш, иштта бийха латташ хиннаб ераш, удаш, кераста нах болаш, царна тӀехьа удаш бусалба нах болаш, човнаш яь бадаш цхьа уж болаш, есарал ийца цхьа уж болаш, шоаш фу дергда ца ховш, бийха латтар уж, йоах, из Умайя ибн Халаф е цун воӀ Ӏали е шиъ. Из Ӏали е, из цун воӀ, цу Умайят ибн Халафа воӀ Ӏали е, иман дилла хиннав из, укх Мадинате хьавена бусалба наха хьакхийтта, даькъала хинна ше дӀаваха йиш йолаш волашехь, хӀижрат ца деш, цу Макка чу Ӏийна эггара тӀехьа, царца цхьана цу тӀема тӀа хьаара а ваьнна, иштта цу тӀема тӀа вийжав из. ТӀаккха хӀанз Умайят ибн Халафа дӀа тӀеман гӀагӀаш гулъяь, фос гулъяь водаш Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф бӀаргавайча, «يا عبد عمرو», аьнна кхайкар йоах Умайят ибн Халаф Ӏабдуррахьманага. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа тхьовра иман диллалехь, джахӀилия замангахь цун хинна йолаш йола цӀи Ӏабду Ӏамр яхаш хиннай, Ӏамра лай аьнна маӀан да цун. ТӀаккха цо иман диллачул тӀехьагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цунна Ӏабдуррахьман аьнна цӀи тиллай. Къахетаме волча Даьла лай аьнна. ТӀаккха дӀа Къурайш тайпан Ар-Рахьмани, Ар-Рахьими яхаш йола Даьла цӀераш моастагӀал хиннад цар. «ما ندري ما الرحمن» оалаш хиннад цар. Ар-Рахьман яхар фу яхар да тхона хац, тхона АллахӀ вовз. ДӀахо Ар-Рахьмани, Ар-Рахьими, уж тхона йовзаш цӀераш яц яхаш, цу Ар-Рахьман, цу Ар-Рахьим яхаш йола цу Даьла цӀерашца моастагӀал хиннад цар. Цудухьа Дала доссадаьд из «الرحمن علم القرآن» яхаш дола сура. «الرحمن على العرش استوى». Из Ар-Рахьман юкъе долаш дола уж аяташ царна раддан доссадаьд уж Дала. «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى» яхаш дола из аят. ТӀаккха хӀанз Ӏабдуррахьман аьнна цӀи ма тиллай укхун пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха дӀа Умайя ибн Халафа укхунна цхьа хьоашал хиннад. Ӏабду Ӏамр аьнна кхайкаш хиннав Умайя ибн Халаф, валлахӀи, тхьовра Маккераш болча хана, валлахӀи, Бадриераш бахкалехь. Ӏабду Ӏамр аьнна из дӀакхайкача, Ӏабдуррахьман ала дего мича вут ер, Ар-Рахьман яха Даьла цӀерца моастагӀал ма дий хӀара. Ӏабдуррахьман аьнна ала дего ца вуташ, Ӏабду Ӏамр аьле дӀакхайкаш хиннав ер. Вожор хьаверзаш хиннавац. ТӀаккха эггара тӀехьа цо Ӏабдуррахьманага аьлар цо, йоах: «ХьогӀ Ӏабдуррахьман аьнна сона оалац хьона», аьнна аьлар цо. «Де хӀаьта Ӏабду Ӏамр аьнна Ӏа сох оале, хӀама со а хьожаргвац хьога», аьнна Ӏабдуррахьмана аьлча, дика да хӀаьта, иштта юкъера цӀи лохаргьяр вай хьона. Хьо, со раьза хургдолаш. Мегаргда, хьайна бакъ хетар ала, аьнна, цо Ӏабдуррахьмана аьлча, «Ӏабдул-Илахь аргда аз хьога», аьнна аьлар цо хӀанзчул тӀехьа. Мегаргда, Ӏа цхьанне Ӏабдул-Илахь ала мегаргда, Даьла лай яхар ма дий из. ТӀаккха Умайя ибн Халаф Ӏабду Ӏамр аьнна кхайкача, хьахьожаш хиннавац Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф. Ӏабдул-Илахь аьлча, хьахьожаш хиннав. ХӀанз гӀагӀаш гулъяь Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф дӀаводаш бӀаргавайча, Ӏабду Ӏамр аьнна тӀехьа кхайкача, хьажавац Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф. ХӀана, ер кега мо вий, ер вийха ма вийхавий, мичахьа дагадоагӀа укхунна ший цунца баь барт. Эггара тӀехьа из юха ца хьежача, Ӏабдул-Илахь аьнна кхайкар цунга из, йоах. Ӏабдул-Илахь аьнна дӀакхайкача, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа тӀавера: «Ай, Ӏокховза, уж хьабе йоаккхаш йола тӀеман гӀагӀаш», аьнна, аьлар цо. «Царех хайра хӀама лургдац хьона. Есарал дӀалаца сои е са воӀи шортта рузкъа лургда хьона», аьнна, аьлча, мегаргда аьнна, ший бе йоаккхаш йола тӀеман гӀагӀаш Ӏо а кхийса, уж карара ма йоалий тӀаккха Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф. Цхьан оагӀора даи, цхьан оагӀора воӀи шиъ есарал лаьца гӀадваха воагӀача Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа дӀа хьахьажа Билала бӀаргавайра йоах Умайя ибн Халаф. Билала Ӏазап денар ма вий из. «رأس الكفر أمية بن خلف», аьнна, аьлар йоах Билала. «Ай, керасталан корта Умайя ибн Халаф ва из, дӀа сона бӀаргагуш вар», аьнна, аьлар цо. «لا نجوت إن نجا». Ай, из кӀалхарвале, со кӀалхар ма валийла, аьнна, аьлар цо. Тхо шиннех цаӀ мара дийна вусаргвац, аьнна, из тӀаволавелча, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа: «Билал, хьашт доацар ма дувц. Аз есарал ийца нах ба ераш, са пленникаш ба ераш, хьа бокъо яц ераш боабе, дӀавала», аьнна, Билал цо човхавеча, тӀаккха ший цхьанне хӀама хургдоацалга хайча, Билал кхайкар йоах ансарашка, Ӏаммар ибн Ясирга, ше санна дӀа Макка чу хьоца, цар Ӏазапаш телаш кхестабаь болаш бола уж асхьабаш, тӀаккха ансараш орцагӀа бийха, из дӀа вар керасталан корта ба, из вувцаргвий, варгвац, аьнна, Ӏоккха тоаба вӀашагӀтеха, из тӀаволавенначул тӀехьагӀа: «أتسمع يا ابن السوداء؟» аьнна, аьлар Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф. «Ай, Ӏаьржача наьна воӀ, ай, аз дӀадувцар хазаций хьона, аз есарал ийца нах ба ераш, бита уж», аьнна, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа аьлча, Билал юхавоалаш воацаш тӀаволавелар. Эггара тӀехьа из Умайя ибн Халафи цун воӀи Ӏогора ховш баь, царна ӀотӀавижар йоах Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф. ТӀаккха мукъагӀа цар уж дийна битар сатувсаш. Цхьабакъда вож ладувгӀа лаьрхӀа ма дац, тӀа а баьхка, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа кӀалволла тур чудетташ, ва дада яхаш, кӀалхара цӀогӀарча ухаш, даи воӀи болаш, дехьара-сехьара товраш чудетта доладенначул тӀехьагӀа, хьайна моги кӀалхарвалалахь, кӀалхарвала никъ бац хьона, аьнна, вадар йоах Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, Даьла раьза хилва. ТӀехьагӀа оалаш хиннад цо, Дала къахетам болба Билала: «Аз есарал ийца болаш бола са есархой боабир цо, аз гулъяь хинна йолаш йола тӀеман гӀагӀаш карара яьлтар цо сона». Цхьабакъда, Веза хинна волча Дала Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа бекхам баьб, ер цун карарваьнна вале а, е Умайя ибн Халаф цун карарваьнна вале а, кхывола саг нийсваьв цунна Дала есарал каравоагӀаш. Из Ас-Саиб ибн Аби Хьубайш ал-Асади яхаш Къурайш тайпан саг хиннав. Из Ас-Саиб ибн Аби Хьубайш малейкаш есарал лаьца хиннав из. Цо ше хьайоах тӀехьагӀа да, Ӏумара замангахьа, ше иман диллачул тӀехьагӀа, Макка йоаккхача дийнахьа иман диллад цо, Ӏумара замангахьа тӀехьагӀа хьадийцад цо из. Ше хинна долаш дола хӀама цу дийнахьа ма хьулдаьд цо, тӀехьагӀа хьадийцад цо из. Къурайш тайпан эскар дадачул тӀехьагӀа царца вадавар со, йоах цо. КӀалхарвала гӀерташ даггара вадаводаш, къоарзача говра тӀа вагӀаш, лакхарча дегӀа а волаш, цхьа кӀай духар тӀадувхаш вола къонах тӀакхийна, цо цхьа иштта бер лоацаш санна, есарал лаьца-лаьца, когаш-кулгаш дӀа а дийхка, дӀавийхкар со, йоах цо. Цо Ас-Саиб ибн Аби Хьубайш малейк хиннад из. ТӀаккха малейк дӀа ма дахадий, малейка ер веза ма веза. Из дӀа а вийхка, из Ӏокхесса, малейк дӀадахад, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф тӀакхаьчав цунна. ТӀаккха Ӏабдуррахьман иштта а дӀа Умайя ший тӀеман гӀагӀаш караръяьнна сагот ма вий. Есарал хьалаца аьнна, из вийхка а волаш шийна бӀаргавайча, тӀаккха цхьан саго дӀавийхка хилча, укхо из хӀанз хьаийцача, укх сахьаташка да варг ма вий цунна. Аз лаьца вар, аз вийхка вар, аьнна, аьлча дӀавала везарг ма вий, хӀана, из дӀавийхка а волаш вола Ас-Саиб хьа а лаьца, бусалба наха тӀа а вена, малув ер дӀавийхкар, малув ер есарал лаьцар яхаш, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф мухь бетта волавенначул тӀехьагӀа саго жоп луш хиннадац. Малув хьо вийхкар, малув хьо лаьцар аьнна дӀааьлча, Ас-Саиба жоп луш хиннадац. Хьаала эхь хеташ хиннад. ТӀаккха Пайхамара тӀавоалаваьв из, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, Даьла раьза хилва. Пайхамара тӀавоалаваь: «Я РасулаллахӀ, иштта вийхка, лаьца уллаш укхунна тӀакхаьчав со, хьаалтаргвац укхо ший вийхкар, ший лаьцар малув хьаалтаргвац укхо», аьнна аьлча, «Малув хьо лаьцар, малув хьо вийхкар?» аьнна Пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, «لا أعرف», аьнна аьлар цо, «Хац сона», аьнна аьлар цо. Цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «اذهب بأسيرك يا ابن عوف», аьнна аьлар йоах Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфага. «Хьай есарал лаьца волаш вола сагаца дӀагӀо ма веза цунна, хьай есархо ва хьона из, لقد أسره ملك من الملائكة كريم, эздий долча малейко лаьца хиннав из», аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала из Ас-Саиб ибн Аби Хьубайш есарал кара а вайта, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа хинна долаш деза хьаметта оттадаьд Веза хинна волча Дала. Даьла салам хилда, Ӏабдул-Мажид, баркал. Ӏабдул-Мажид, вай программа йоаха чакхъяьннай. ДӀахо хӀанз гӀазот чакхъяьнна ма дирзадий вай. ДӀахо хӀанз цига хинна хьал, гӀазот дӀадаьннача тӀехьа хинна долаш моттиг тӀа оаш программа хьоахадергда, иншааллахӀ. Баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, духхьал лакха волча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай, Ӏадика хийла шун.